хьан цӀарах мел долу дика дош, ала хьакъ ерг, тахана хьо йина де тӀекхаьчна. Сайн дагахь мел дерг дӀаала лаам хилла, язйо ас хьан дог деладан хьо хестош байт. Сан хьоме сирла нур лепа, сан дахарехь лепаш ерг. Со йина нана ца хиларх, амма шолгӀа нана ю-кх хьо. Марнана аьлла хьо даржехь хиларх, суна ненан метта хеташ ю хьо. Дуьххьара со керта йолуш, марша йогӀийла хьо аьлла, доггах ахь марха олар, мам, диссур дац суна. Цкъа а ца хиллачух мерза дахар дина ахь далар, иза а диссур дац суна. Массо а хан чохь къаста ца еш, хьан йоӀ санна дика лелийна ахь со, хӀора минотехь сан дог хьоьстуш, сан хьашташ кхочушдеш, даимна сан дог деладеш. БӀаьргара хиш хьовда-кх ойла хӀоьттича, оццул дика хьо сайна хиларна дозалла хеташ, яккхий йо. Хьо йолу дахар, хьо йолу хӀусам АллахӀ Дала деза делла совгӀат ду-кх. АллахӀ Дала декъала йойла хьо, мама, уггар коьртаниг могушалла, ирс, аьтто. Даимна еларца хуьлийла хьо, хьайн доьзална гӀо ца гуш. АллахӀ Дала ахь лоьхучу дикане кхачайойла хьо, хуьлийла хьан зама ирсе еха. Хуьлийла хьан тӀедеана шо беркате. Сан даго декъала ма яра оцу АллахӀ Дала. Декъала йойла хьо, хьоме сан мама.